mentioned yesterday how important to be a happy person, you know, a happy leader, because happiness is contagious. That's what you say. So if somebody is not happy with himself, how can he bring happiness in the company or in the ministry? Tell us more about that. Well, a person who's happy starts with a person who's at peace with themselves. Orang yang bahagia tentunya dia akan berdamai dengan dirinya sendiri lebih dahulu. And of course, Paulus, I find that peace in my Christian faith. Dan saya menemukan damai itu melalui iman Kristiani saya. Jesus said that perfect love casts out fear. Dikatakan kasih sejati mengusir ketakutan. So when I experience the love of Jesus, I'm not afraid. Jadi kalau saya mengalami kasih Yesus, saya tidak punya rasa takut. And then with peace comes happiness. Dan dari damai sejahtera itu datang yang namanya sukacita atau kebahagiaan. Now I don't reduce my happiness to just accumulating things. Dan bukan datang dari mengumpulkan harta benda. Kebahagiaan tidak datang dari situ. I find happiness in my relationships. Kebahagiaan itu datang dari hubungan. Now here's a really important lesson that I've learned, Paulus. Yes, please. Is that my goal in life is to serve others. Tujuan hidup saya ialah melayani orang lain. So that puts all the responsibility on me to be happy. Jadi itu berarti saya punya tanggung jawab untuk menjadi pribadi yang bahagia lebih dulu. If I'm blessing others, Kalau saya memberkati orang lain, then I'm blessed. maka saya diberkati. If I'm serving others, Kalau saya melayani orang lain, that's making me as happy as I can possibly maka be. itu akan membuat saya menjadi pribadi yang sangat bahagia. So if you have this idea of being a servant of others, you'll never be disappointed. Jadi kalau saudara punya ide untuk melayani orang lain, Anda tidak akan pernah kecewa. Because my happiness isn't based on what other people do for me, it's based on what I do for other people. Karena kebahagiaan saya tidak tergantung dari apa yang mereka lakukan buat saya, tetapi apa yang saya lakukan buat mereka. It's not even based on how people react to my service. Bahkan tidak tergantung dari reaksi mereka dari pelayanan saya. You know, some people will expect to have something in return for the things that they do. Ada orang-orang yang mengharapkan balasan baik dari apa yang dia lakukan. In my idea of happiness, the service is enough in and of itself. Di dalam ide saya mengenai kebahagiaan, dengan bisa melayani itu saja sudah bahagia. So when you're waking up with a passion to serve, Jadi kalau Anda bangun pagi dengan gairah untuk melayani, you're waking up already with a positive attitude toward being happy. Anda sudah bangun dengan attitude yang positif, sikap yang positif untuk menjadi bahagia. When I find joy in serving others, I'm not waiting for others to make me Kalau happy. saya sudah menemukan kebahagiaan untuk melayani orang lain, saya tidak perlu menunggu mendapatkan kebahagiaan lagi. Now, please, it doesn't mean there aren't struggles in life. Jangan berarti, itu tidak berarti saya tidak punya masalah dalam hidup. Trust me, I face my own disappointments and Dengar tragedies. baik-baik, saya juga punya tantangan kekecewaan sendiri. I'm not contending at all that a person is always happy. Saya tidak berpikir bahwa setiap orang selalu bahagia, tidak seperti itu. But when I go through those challenges, Tetapi kalau saya menghadapi tantangan-tantangan itu, when I go through disappointments, kalau saya menghadapi kekecewaan, even when I go through tragedies and crises, bahkan saat menghadapi tragedi kehidupan dan krisis, that's where I rely upon the peace I have in Jesus. saya benar-benar bergantung kepada damai yang datang di dalam Yesus. And the peace that I have in Jesus surpasses even the happiest day of my life. Dan damai sejahtera yang datang dari Yesus melampaui segala kehidupan saya yang terburuk. And trust me, when you're positive and you're happy, that's contagious on Dengar everybody baik-baik, else. waktu kita bahagia, kebahagiaan kita ini bisa menular. Especially when your happiness is found in serving other people. Ketika kita menemukan kebahagiaan melalui melayani orang lain, itulah kebahagiaan saudara yang akan menular kepada orang lain juga. Thank you very much. This is amazing. Some people they try very hard to find happiness, and so many people they were thinking that if I have much in my life, I have a lot of money, I have position, I have everything what I needed, I will be happy.
You know, a lot of people think that success is found in achieving a title in a business. Banyak orang yang berpikir sukses itu berarti punya pencapaian gelar maupun usaha. They believe success is having wealth or power. Atau ada yang berpikir kalau saya punya kekayaan maupun kekuasaan, saya termasuk sukses. You know, you might get all those things, but it's just not enough to make you happy. Mungkin Anda bisa mendapatkan itu semua, tapi itu tidak cukup untuk membuat Anda bahagia. But when you realize all of those resources are an opportunity to serve others, Tetapi kalau kita menyadari bahwa semua sumber daya adalah kesempatan yang diberikan kepada kita untuk melayani orang lain, now you have real purpose in your life. kita menemukan maksud utama dalam kehidupan ini. And that gives me joy. Dan itu memberikan saya sukacita. Thank you very much, Pastor Steve. Saudaraku, kita berterima kasih ke Pak Steve yang baru mengajarkan kepada kita betapa pentingnya menjadi pribadi yang bahagia. Dan kedamaian itu sangat penting, karena kalau kita sudah punya kedamaian, maka kebahagiaan akan menjadi bagian kita. Kalau kita bisa memimpin diri kita, punya bahagia di dalam diri kita, bisa membahagiakan keluarga, dan kita bisa membahagiakan orang-orang lain yang ada di sini.